Hi guys! So for today's video guys, kay manlakaw mi karon og ambot og asa may manlakaw dapit nga parte mura man bagyo man nagdag-uman. Let's go bani mi guys. Tanan kag uban og di kay di ayaw. Jollibee daw sige siya Jollibee. Oh, tay upward um tay kwarta. We don't have money. We don't have enough money to buy some Jollibee. Yun. Wala kawan oh, tara oh. Wala lagi tayo. Ano? Sige na! Hala! Yoga mo, yoga. Ay! Lalingawag bata oy. Sige, laglag ka dyan. Sit down, sit down. 3 coins, the 3. No, don't see. Oh, hold na. Ba't wala? Oh, hawak. Iyak. Ang tuwa ng bata oh. Mas natuwa ka pa eh. Oh, tata. Play siya kayo. Nag-ride siya sa... Yehey! Meron pala dyan lang ako. Nabumili ako. Gusto siya dyan. Sige, laglag mo. Paano ba yun? Paano ba yan? Down. Insert tokens. Restart the game. Press the button to reduce the ball. Oh, sige. Press the guide you. Ball pass through. Ito? Ay, Diyos ko po. Oh, shot. Sige. Oh. Super rin. Na. Ticket na ito. Karen, gawas na lang. Ay, ano? 3. Alika mo na. Sige, more. Oh. Oh, 5. Matanggalan na. 10. Awabit kay 10 B. O, tara. Tatlo na lang. O, picture daw siya dun. Alam niya, picture dyan. Ay, alibe. Di ba papalitan man na? Anong ipalit dyan? Twins pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takara, pwede. So, yung... Collect the ticket and play again. Wait lang, wait lang. Meron dito guys, ang cute oh. Meron dito. Natalo man ta, natalo. Di man matanggal. Patay. Hilakan niya. Bili niya lahat. Ang ganda ng toys guys. Oh my god. Ang mahal naman, 349. Meron pa dito. Cute. Grabe, ang ganda. Oh my god. Kagigil ka. Naku, oh. May kini gawing unan ba? Ang laki, oh.